Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ene aijja hotá beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor loi házir ói. Toi hás goríyoré Donald Trump zibá asé, íba Cainar mazé zaiyóre báiyain aró zon musibot bazi giyé fán. Kiyólla hoilé Caina to báiyain Amerikar tore bout age salak mazé onora hoitara. Toi hás gorí Caina zete giyé, Donald Trump e asóle Iranore norom goríbolla gil, kintu Iranorlla kessú gorí failleyó, kintu Amerikare uzan Cainaye domki diyé. Toi báiyain házir agottú añí report iyanor mazé ziín asé, iínoré hoiyúm. Toi iyanor mazé Donald Trump or torfóttu ki hoiyé hoilé, endilla Cainar ziín kompanir uore ki goijjé, endilla sanction ókkol lagai de asé. E kompani ókkol iínottún ei Amerikaye sanction loi félaibo, kiyólla loi félaibo de hoilé kompani iíne endilla Amerikattún tel kini fare fán. Añí onora hoilam Donald Trump to business or babote giyé ek lombor to. Te exactly endilla hoto de, endilla ziín kompani ókkol asé, iínottú ze sanction tuli féla Amerikaye, toi kompani iíne Amerikattún tel kinibo, en hoiyé hoiyé Donald Trump e. Yar bade lamattú hoiyé de hondilla hoilé, toi Xi Jinping zibá asé, president Cainar, ítar torfóttu nize baze hoiyé de, direct Donald Trump or muúntu hoiyé de hondilla hoilé, añára Iranottú tel kina bondo no goijjúm. Ki no goijjúm? Tel kina bondo no goijjúm, en hoiyóre Donald Trump or muúntu muúntu hoiyé. Toi étolla buli toi kompani ókkol ziínottún sanction tuli félaibo de asé, iíne Cainattún, Iranottún kinibo tel, Amerikar loiyó kinibo, endilla hoiyé report or mazé hoitó sar. Buijjó niya? Toi zibá deal asé, Amerikar de Iranor mazé deal óibolla saádde asé, zibá Irane mani nolor. Toi ehón Amerikar loi zodi Caina loi gom óile, Amerikaye Cainare hoódde Cainar bol loiyóre deal Iran loiyóre gorí fare. Iyanor mazé modot óibo, en hoiyóre report iyanor mazé daba goijjé. Hotá buzá giyé niya? Toi ei report iyanor mazé endilla dhoóñr dhoóñr hókkan daba goijjé. Ziín kompanir ókkole uore sanction lagai, iín tuli félaile mottor, ó Amerikattún tel kinibo, tala sanction iín tuli féla foredde. Toi báiyain hás gorí domki hon decór babote dito fare na, Taiwanor babote. Cainaye direct Donald Trump ore hoiyé de Taiwanor babote, ar Taiwanor azadir babote zodi tuáñra kessú hoó de óile, Taiwanore support goró de óile, ítunor mazé Amerika loiyóre Caina loi direct jong óit fare hoiyé de báiyain. Hare? Donald Trump ore hoiyé de direct jong óit fare Taiwanore support goró de óile, honó ekkán mamalar mazé. Direct en hoiyé Donald Trump ore Cainar torfóttu hoiyé. Zeto mazé endilla hoiyé báiyain, añára report ekkán mazé hoiyá. Eto din foijjonto, eto bosór foijjonto, edin hátiyar loiyóre Taiwanore support gorí baade, Donald Trump e ki hoiyé de fán báiyain, Caina loiyóre hotá hoi baade, Caina zeto mazé domki diyé, Donald Trump direct Amerika loi Caina loi jong óibo hoiyóre. Direct tunor mazé Donald Trump or to Taiwanore hoódde azadir babote bilkul no bafis en hoódde. Taiwanore hoódde. Yar age age hoito de Taiwan hoódde iyan ekkán azad dec, iyan ekkán hoódde azad, en on, en bout zem on en hoibe. Hailla ekku bidar mazé, ekku domki, ekku bare, ekku dor ki hoiye de báiyain? Taiwanore ki hoiye de? Cainaye domki diye mottor azadir babote no bafis, no bafis en hoódde direct. Onora bafo, Amerikaye hondilla duka di fare duniyar mazé báiyain, dec ókkolore. Ukrainore hondilla duka diye, Arob dec ókkolore hondilla duka diye, aijja hailla Taiwanor otto Taiwanore hondilla duka diye diya. Buzó na? Toi endilla mamala soledde báiyain. Bekkín tiañ foicá de business or uore soledde. Tomar business goribo ye Cainaye. Etunor mazé Donald Trump fol ói giyé. Kiyólla Donald Trump e zaibar somot Donald Trump business man bekkún loi giyé fúañti. Business goribolla buli. Toi báiyain hás gorí ar ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor zibá foreign minister asé, íbar torfóttu ehón taimor babote hoiyé. Toi íbar torfóttu hoódde añára duní mikkalla toiyar así, añára jongor laiyo toiyar así, hotár laiyo toiyar así. Mani negotiate gorí gorí, hotá hoi gorí, hótom goríbolla toiyar así añára, kintu jongor laiyo fulfill toiyar así, en hoiyóre zibá Iranor foreign minister asé báiyain, íbar torfóttu hoiyé. Toi íbar torfóttu mani iyanore hoódde mani ítara tharedde Irane dhorar. Iran hoódde añára dhorar uore, domkir uore zaiyóre, pressure or uore zaiyóre, base goríyóre, dhoraiyóre, Amerikaye domki dibo, Amerikaye en goribo, en goribo, hamla goribo, en goribo, nuclear hamla goribo, inore dhoraiyóre añára deal no goijjum. Añára freely ki goijjum de, deal ore goijjum de, hotá hoiyum de, en hoiyóre Iranor foreign minister zibá asé, íbar torfóttu hoiyé. Toi báiyain házir arekkán report or mazé Iranor zibá ki asé, commander asé, senior commander torfóttu hoiyé de IRGC r. Zodi se mani noiya hono ekkán, mani abar noiya gorí zodi hono ekkán ailla Iranor hélaf ailla aggression solar dóile, hono ekkán kessú gorér dóile, añára iyanor juab dibálla buli furafuri toiyar así, en hoiyóre. Toi zibá ki asé, illa Iranor IRGC commander asé, official asé, senior official, íbar torfóttu juab diye. Ze hono noiya ducmon ókkol kessú gorér dóile añára juab dibálla toiyar así, en hoiyóre. Tóbe hazi expert ókkolor report mutabek, expert ókkole dawa gorédde Strait of Hormuz ore zodi se muúntu ar ek mac ola zodi bond raké dile, ya bond raké din to bond raké, sirif ar ek mac ola zodi muúntu bond raké dile, fura duniyait mazé beca beci hotornak levelor luksan óibo hoódde bái. Beca beci luksan óibo fura duniyait. Har ekkán decóttu loss óibo bái. Har ekkán decóttu duk far bái. Har ekkán cis loiyóre, beca cis loiyóre duk far. Strait of Hormuz ore bond gorónor duara. Ótolla buli hoódde zodi se muúmika aró ek mac zodi bond raké dile duniyar halot beca beci hóraf ói zaibo, en fira expert ókkole hoór. Tóbe ekkán zoruri hóbor házir óiye, yar age onora fúinno táibo kessú din age. Tóbe házir óiye full jong solédde thaim mazé Netanyahu ar endilla army ship ar endilla Mossador ship bekkún miliyóre full jong solédde thaim mazé Dubai giyé, Dubai mazé meeting goríbolla buli. Onora só full jong solédde thaim mazé Dubai mazé Netanyahu zan hoilé bái kúlasa óiye. Tóbe inore elan kúlasa hone goijjé, inore hoiyé hone? Añára full mane jong solédde thaim mazé añára unun folana zagat geilam. Engori hoiyé hone en hoilé Israel nize baade hoiyé. Israel nize baade, Israelor Prime Minister office or torfóttu kúlasa goijjé, añára folana ene thaim mazé ene ete ete añára Dubai mazé geilam meeting olla buli, plan goríbolla buli. En hoiyé toma hoiyé bái. Toi yián to secret raká foribó de mamala wa. Dubai loi re yián America loi Israel loi no zane Netanyahu Dubai aiccé. Toi yiánore zeto mazé public gorí félaiye, hone goijjé, Israel e goijjé, etún mazé Dubai bái guccá óiye. Dubai official or torfóttu hoódde mane secret plan ila Israel or torfóttu ziyán ki goijjé nelaiye. Toi yiánor mazé war or babote wa jong or babote eri plan goríbolla. Toi yián ekkán secret tha, mane Netanyahu endilla army ship, endilla Mossad or ship bekkún loiyóre meeting goríbolla buliyóre jong or babote Iran or uore miliyóre hamla goríbolla buliyóre. Toi Dubai taire mocuwara goijjé. Mumkin ze jong soli giyé ibar mazé ya, ibar fuan mazé jong solédde thaim mazé honikka hoi no fare. Toi en hoiyóre hoiyé. Toi ibare kúlasa goijjé, yián buli Dubai official ókkol beca beci guccá óiye bái. Dubai torfóttu mana ye gorí no fare ya. Kiyólla hoilé, na, etara folana tara ere ar no aiyé jong or thaim mazé. En hoi no fare, kiyólla zetará aiccé tará nize hoódde añára aiccilam. Tolla mamala beci serious ói giyé, Dubai ehón dhorar Iran ore. Tóbe en házir Dubai uggwá noya project launch gorer, onora sóiya Dubair fuan mazóttun uggwá ail der, óra hottú zaiyóre neille goi. Toi neille óra hottú Strait of Hormuz or mazé sel maijja asé, Strait of Hormuz or ehón Iran e control gorer, yián olla buli Dubai ar Arab decor tel ókkol neli no farer. Yián ozora Dubai hoódde 2027 óite óite mane añárattú rasta ibá ói zaibo goi. Toi rasta ibár mazé etoba pipe zin asé, dhoóñr dhoóñr nol asé, inore bisaibolla buli ki gorer, project uggwá solar en hoiyé report or mazé hoiyé. Mane mun Strait of Hormuz or uore depend no táke mane. Iran or fot dóra no fore fán, mane noya project ibá launch goijjé de hone Dubai. Mane fuan line pipe loiyóre ki goríbo de. Era tel ókkol Dubaittún ekkore mane Strait of Hormuz ore bypass goríbolla, bypass goríyore ki goríbolla, tel goríbolla uggwá project cúru goijjé, en report or mazé lak fua giyé. In bekkún Israel de Amerikar plan. Ene hoódde no foribó, onora báfo na. Full jong or thaim mazé Netanyahu Dubai mazé hoódde bái. Mossad or ship Dubai mazé hoódde, army ship Dubai mazé hoódde bái. Kiyólla sida jong Iran ore hamla goríbolla, kibábe hamla gorí, kengori hamla gorí, mocuwara goríbolla. Yar age aró kúlasa óilde kibábe hoibar na. Army foijjonto, IDF foijjonto full jong or thaim mazé Dubai aiccé, en hoiyóre kúlasa. Báfo goi. Arab dec ókkol inor halot onora hondilla ya báfo. Toi bái, Dubair babot onora arekkán fúno ya. Onora arekkán fúno, onora sóo beci dhoóñr news, Bloomberg. Bloomberg e dawa goijjé de, ar media ókkol dawa gorér de, Dubai hoóde yáni, UAE e, Dubai e, endilla Saudi Arab hoódde, Qatar ore hoódde, añára military uggwá banai, Iran ore hamla goríbolla buli. Ki goré? Añára military uggwá miliyóre banai. Añára Saudi Arab, Qatar, Dubai, ine miliyóre uggwá military banai. Baade ki goríbolla? Iran ore hamla goríbolla buli. En hoiyé ze tomar Dubair torfóttun Saudi Arab ore dar Qatar ore hoiyé, Qatar edde Saudi Arabe bilkul mana gorí di félaiye. Qatar edde Saudi Arabe bilkul mana gorónor duara Dubai, Saudi Arab ar Qatar loi mane ki óiye, mane guccá óiye, ocánti óiye. Kiyólla ocánti óiye de? Iran or uore hamla goríbolla buli ore Arab dec ókkol uggwá military banaibolla ziba hotá hoiyé de asé, ibar mazé endilla Saudi Arab Qatar e mana goijjé de yíanolla buli ore Dubai guccá óiye bái. Dubai ki óiye? Guccá óiye, onora báfo saiya. Onora báfo, e Dubai yíane buzér de ki añí mane bilkul buzi no farir. Ikkini sára etto dec tel loiyóre soler. Te goittó saádde ki hone hobo? Onora sasai Dubair babote onora hoban report óiye. Full jongor time Netanyahu, dhoóñr minister giya ókkol zin asé, Israel army chief, Mossador jasusi chief, Bekkín Dubair mazé aiyér plan gorér. Eé? Baade Strait of Hormuz ore bypass goríbolla bóli rasta banaiyé, yián to nizor decór mamela, nizor decór zemon hén gorók. Te onora báfo sai Arkan yián ki? Saudi Arab, Qatar miliyóre tará bekkúne military banaiyóre hámla goríbar hotá hoódde. Itará mana goijjé moto itarar uore guccá ói giyói Dubai. Tobe en hás goríyore onora Lebanon mazé ehón ze mamela soler, ehón mamela beci beci serious mamela soler Lebanon mazé, itar babote. Tobe en hás gorí onora report or mazé hoódde 9 lombor, 9 lombor, mane 19 lombor hoódde, sorry, 19 zon foijjonto mara giyé. Te 19 lombor zibá mara giyé de asé, Israel torfóttu itar babote elan goijjé officially, mane añárattu 19 lombor sainik mara giyé, endilla Dubai, sorry, Dubai aisar goi. Hizbullah group or hámlar duara, Hizbullah group e kile hámla goijjé hoilé FPV drone, FPV drone loi hámla gorónor duara mara giyé. Hizbullah group FPV drone inore estemal gorí beca beci hámla ókkol goré de, video ókkol beca beci baire aiyé, te onora dekódde asé. Te onora ar uggwá video, onora uggwá video sobut hísabe deháiyum de. Hizbullah group e FPV drone zin asé, target gorí hámla goijjé, onora video só. Tobe en hás gorí Israel e fura Lebanon ore tobah gorí félar. Onora soya report ot. Alok alok zagar mazé hámla goijjé, ehón nam dóra no forer, huot hámla goijjé, hoi huot, iyot, iyot, en goijjé fura Lebanon alok alok zagar mazé hámla ókkol gorer. Rajdhani ore to koi cetta gorí félaiye hámla goitte goitte. Te ze Israel e Lebanon rajdhani ore cetta gorí félaiye, ei Israel e oinno elakar mazé hámla no goríbo, iyanor ki guarantee asé bái? Hámla gorar das. Kiyólla andadun hámla gorer de, public ókkolor uore hámla gorer de, na so? Sóbi sóbo, sóbi onora ekkán dhoóñr gorí di yián sóo, yián sailé onora to Gaza ne naki Lebanon, onora óto dóna hoiba. Endilla gorí andadun hámla ókkol gorer de. Hámla endilla gorí hámla gorónor dóri ar óito mutabek. Toi onora só, yiánor mazé hoódde 2951 zon foijjonto, 2951 zon foijjonto manúic Israel hámlar dóri mara giyé. Endilla 8000, mane 9000 foijjonto manúic gáil óiye 2 tarík March ottú lóti e foijjonto. Health Ministry r report mutabek, Health Ministry r report mutabek 2 tarík ottú lóti, 2 tarík March ottú lóti e foijjonto ya edún 3000 foijjonto manúic mara giyé, 9000 foijjonto manúic gáil óiye Israel hámlar duara Lebanon mazé. Tobe en házir onora Gaza ar Folostinor babote kissú hoiyum, report ekkán yián dahám mazé argin hoi félai, indi kiyólla hoilé bái, arginor añí sóbi dahái no faijjum, video dahái no faijjum. Kiyólla hoilé report yiánor mazé hoódde Gazar mazé biyaram ókkol fóilot diyanolla buli moca ókkol ar endilla fuk ókkol kemor mazé, ere Gazar mazé kem banai táke, ere zor boi ar on gore feñza, hosara onor duara. Toi ere ki gorer, illa spray ókkol mara forer, ocúd ókkol bari zar diyanolla buli manúic ókkolottu biyaram ókkol bare diyanolla buli. Toi en hás gorí report yián só, yián zeno onora ar hotá kiyal goró. Gazar mazé hás gorí endilla mamela soler de soler, West Bank or mazéo Israelor torfóttun beca beci manúic ókkolore maramari gorer, settler ar endilla IDF ókkole fúañti zaiyóre miliyóre zaiyóre hámla ókkol gorer. Onora endilla video WhatsApp channel or mazé endilla video dahái no faijjum bái. Zulumor endilla gorer de video óile mottor YouTube e disturb goribo, tolla onora ki goijjí? Ure di jiba. Hoçé hoilé endilla onora golir mottor lok faiba. WhatsApp channel onora follow gori rakíba, ere lok faiba. Sirif WhatsApp channel or mazé no, añí Facebook ot tuli di, sorry, Facebook or mazé tuli di. Fai mottor tuli di. Te onora ibare no dahái, endilla zulum ókkol West Bank or mazé soler. Tobe hás gorí arekká report, report loiya así ya. Añí onora report yián no dim. Kiyólla no dim, den hoilé report yián mazé dawa goijjé de Israel e ziyolot mazé bái Folostini manúic ókkolor uore endilla hóraf ham gorer en hoiyóre bái dawa goijjé bái. Israel e ziyolot mazé Folostini manúic ókkolore hána fina wacá tirecá raikké de sirif ín no bái. Hóraf ham gorer en hoiyóre dawa goijjé bái. Hóraf ham en hoilé onora to gura no. Añí buzi fari dóilla onora añáttu saf gorí buzi farer. Hotorilla zulum ókkol soler onora só. Hotorilla zulum ókkol soler. Folostini manúic ókkolor uore, zun ziyolor bútore asé, unor uore udda bái hotorilla zulum ókkol soler onora bafo. Toi kintu fura duniyar mazé honikka matoiya bilkul nai bái. Fura duniyar mazé matoiya nai de nai bái. Onora soya report or mazé ki hoór? Report or mazé hoódde Israel or minister e añára Lebanon or mazé yó illegal settlement ókkol goríbolla buli plan gorí toiyari gorí hoódde. Illegal settlement hoilé ki, mane settler ókkol zin asé, ín zaiyóre gór duar bandá gore Lebanon or zaga zaiyóre. Lebanon or border cross gorí Lebanon or bútore góli gorí ki bana? Gór duar bana, tará kuare fara banai felon Yahudi ókkolor. Illegal settlement goríbolla saáre hoódde bái. Zendilla West Bank ot goijjé. Zendilla West Bank ot goijjé. Zendilla fura Folostinore settlement gorí felaiye. Éilla gorí gorí bolla ói Lebanon mazé toiyari gorí en gorí hoiyé de. Netanyahu ki hoódde mane, Netanyahu hoódde añára Lebanonot, Siriyat, Gaza mazé, sairó ttú añára buffer zone banai félaiyi. Añárar decólla bóli honó hótara no fán. Buffer zone hoilé ki en goilé? Bútor mikká góli óri. Baade ki hon en goilé? Buffer zone, zero point iri. Buffer zone hoilé zero point hoilé, ehón bec hon. Mesalot hoilé zero point iba hoilla bana soya. Tuáñr dec zeddúr, border eddúr tuñí zai baade, arekkán decór hámla gorí ore, dec iánottún borderor borabor tuñí ki goijjó, bútor mikká 5 mail góli loi goi. 5 mail góli ore hoódde, e 5 mail iánor mazé yá, tui yó no aibi, tor military yó no aibo, añár military yó no aibo. Ián óilde buffer zone. Iánor mazé honó decór military no tákibo. Kintu ekkán iánor demakka raká foribo, ián óilde zaga hár, zaga buffer zone banade hár zagar mazé, tuáñr decóttu ek bañc diyóre border, uitar decóttu ek bañc border diyóre. Ye Israel éilla no. Israel zeddúr asé eddúrottú aiyóre ekká tuáñr gar bútore golai óre buffer zone banai diyé de. Hoçé hoçé? Lebanonot, Siriyat, Gazat mazé. Te mone buffer zone namor buffer zone mane iín óilde kobza. Iín óilde ki? Kobza. Buffer zone namor uore kobza. Folostin gura de kobza gorí Israel boi táke. Buffer zone hoi hoi de. Mamala éilla soler de ehón. Endilla mamala soler. Baitul Mukaddasor babote onora de hellar bidiyó ma hoi félai, dahái félai. Kessú hoibar nai de bái. Baitul Mukaddas, sairó ttú kobza gora, buffer zone bana, settlement gora illegal. Bekkín Israele cúru goijjé, fura duniyair muúntu bái. Fura musolman decór muúntu, fura Arob decór muúntu gorí dina. Honikka kessú gorí no fare bái. Honikka kessú gorí no fare. Ekkán dec ziyáne matito, hé, ziyáne kessú gorédde asé, yíanoré yó Israele policy gorí gorí Amerika loi gorí yían loi zong lagai di félaiye. Ar yían yó Israele ziín kobza gorédde asé, hámla gorédde asé, hé, íinolla mati no farer bái ar. Matibolla cómoi no fadde, Israele policy gorí Amerikar muúntu aní Iran loi bazai di félaiye. Ekkán mati diyanoré yían loi bazai di félaiye Israele. Te onora báfo Israele hondilla knowledge loi gorí, ar hondilla secret plan loi gorí kéla só bái. Israele kobza gora, hámla gora, Baitul Mukaddasor uore zaiyóre Yahudi ókkolore, Yahudi ókkole ze mone hoó en gora, Baitul Mukaddasor ore báñgi ore, Yahudi ókkolor temple banaibar ziba plan asé iba, ar kobza gorí ore Great Israel bana ziba plan asé ibar fura saf salar. Onora noile só, iba bon goijjó né só. Hámla gore bon no gore, kobza gore bon no gore, Baitul Mukaddasor uore Yahudi ókkol goli goli nasaiye bon no gore. Te buzá zadde Israel plan borabor soler, kintu Irane Israelor muúntu aiyóre ek haza barbar tíya zargói diyanolla buli, Israelore oñsibólla kucíc gorér diyanolla buli óre, e Irane Israelore oñsi no fare fán, Israele policy gorí óre, Israele Amerika de Iran loi zong lamai di félaiye. Ya tara tara zong goribo, Israel ham Israel goitto, Israele goitte ar muúntu honikka nai. Ekkán Iran ziyán asé, yíanore bazai di félaiye. Añára buzi farir né bái? Te endilla soler de mamala. Kintu Arob dec ókkol iín asó buzi no farer de, Arob decor government ziín asé, ziíne king ókkol, endilla king ókkol boni boni boi táke, tara buzibolla bilkul cesta no gore, kintu tarattú buzibolla cesta gora foitto. Kiyólla hoile iín aste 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 cancer. Israel ziyán asé, mane ekkán cancer dhoil. Yián kobza gori gori endilla gori serai zaite zaite Arob dec ókkol ziín aijja hono kessú no báfi boi táke asé, tarar uore mosibot iín hámaká aibo. 100% hámaká aibo. Te zene tuáñra tara nize yó nize basi no faribo bái. Te tuáñra Great Israel boni zaibo. Te Baitul Mukaddasore báñgi ore temple banai félaibo, ar mati no faijjum bái. Ya mati no farir, ya kengori matim? Etu Folostini manúic, Gazar manúic mari félai de, mati no farir. Ena lak lak mari félai de, mati no farir. Ar aro border cross gori ore bútore goli goli settlement gori félai de. Lebanon, Gaza, Syria, mati no farir. Iranor hamla gori unar toba gori félai de, musolman dec mati bolla toiyar nai. Te onora bafo sai. Ar mati bade hotte. Baitul Mukaddasor maze goli Yahudi asé de mati bolla toiyar nai. Janda okkol loi ore, tere kere mati nai. Te ar mati bade hotte. Uggwá nize nize uggwá bafile buzi fariba bái, mati ba hotte ar. Tobe añára report mazé, Al Jazeera report mutabek, US, America ziba ki asé, energy secretary ziba asé, ita tor hoto hoto China ye hoto America ttu ki goribo, beca beci tel okkol kinibo, endilla Iran loi jong solileo. Iran loi ore America loi jong solileo, beca beci sis bis okkol endilla ki asé, zin asé, inore kinibo, mane tel okkol kinibo China ye America ttun. Te onora hoilam de, China razi óiye America ttun tel okkol kinibolla buli ore, America ye zin China r ki okkol company okkol asé, inottun zodi ki gori felar dóile, ziba sanction lagai lari felar dóile, loi felar mottor, te China hoó de añára kinim, sanction lari felo, sanction lari felar mottor kinibo, en hoiyore hoiye de, buli kinibo no kinibo, añára hote, in to, en ta, bekkún dawa America ye gore diya. Bekkún America ye dawa gore de, China torfóttu inor hote hono ekkán response no aiyé. China torfóttu hono ekkán sis report muúntu asé, lok fan no asé. Bekkún America ye dawa gore, America ye hoó de, in onorar muúntu añí hoi de. Mun man, Óite fare kessú kinileyó faribá, kiyólla sanction lari félaibo saippa. Kintu Iranore kintu eri dibo no hoó. Iranore eri dibo no hoó, muúntu muúntu hoiyé de añára Iranottú tel kinat táki. Kintu tottú no kiniyum, tottú no kiniyum, en hoiyóre ba la, Cainareyó buz di, Caina hom, sorry, Amerikareyó Cainaye buz di. Kintu Taiwanor babote mato dile mamala beci betal, en hoiyóre Donald Trumpe Taiwanore hoó de azadi tazadi hoó de no mafis, en hoiyóre Taiwanore mana gorí dile. Cúndor dóka dile. Tó aijja video solli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment or maze onora hámaka hoi zaiba bái. Tó onora háfore fottí bái video share goriba kucíc goriba. Zate bái, zate bái, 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 share gori dile are dui kuno lok faiba.